córiú a Divagán Plain. Taobh hiarde dimper an Lieutenant Kate Brooks mín fisné sin siimplí agus tábléid. Bhí cuma orthu mar firin tatlóireachta eile ó Jón beag bí eile ag irí amálach a dhéanú sa réaltra. Ní raibh Jack ina féar ard. Ní raibh sé har bheith dathúil nó suntasach le brathnú air. Bhí a chud grúige dnín néite, ach gan a bheith neamh nach. Ní raibh bhthúchán ar a aghaidh, agus ag siúil 3 chonarí an stáisiún. Chúi achtranig eile hart gan an dara srachchéachant a thuirtear. Dómhsan, ní raibh ann ach únadí eile ó speiceas príomhadoch éigean a doghlamm conas eitilt idir na réaltaí. Dain Kate ga taobh hiarde, a súile ag tuairt gach rud isteach timpeall orthu. Bhí an stáisiún ullmhór, tógtha chun únadathe ó 2 speiceas achtranacha déag a híthíocht. Deara gach ranóg do riachtanis atmosféracha agus le bhéal dumtáiringta éagsúla. Bhí an ranóg daine beag agus cortha os an bailach a gúine, cosúil le hirsme de chinál éigean. An chéad uair ag feiceáil an irid sin speiceas in 1 áit amháin, a díofrach Jack go ciúin agus iad ag siúil. Chléin Kate a ceann. Tá sé gihintach a duine úsal, ach ní cosúil go bhfuil fáilte ó hain. Beag noch go chlach béal Jack crú gáda. Beag noch? Is anó bh bhíonn siad amhla a Lieutenant? Fecinn siad muid mar leanaí ag imirt le bréagán do dhaoine fásta. Chúi siad isteach sa phríomhranóg taidlóireachta áit a raibh únadathe ó gach ceann den 2 speiceas déag de chud na cóirla ag opair. Ba iad na zafirie na cin bhó a tugadh faoi deara. Cheas siad beag noch 8 tráid ar arda le cretin lia agus cha siad éidí mílete casta clúdathe le miútal. Déach a ceannara na cóirla bhechar ar Jack ag teacht isteach le taringt nach bhá i bholoch ag gheacht. Bhí ball an Helix Consortium difriúil. Bhí cuma ó beag noch mar éidí móra le héiream iliriche a bhí ag bogó a gcónaí, agus iad ag obair ar tábléid sonraí éagsúla. Chóir an Tambassador Kilnox an Unity rud éigean go gosta chuig a chúntóir, nuair a chonaic sé na daoine ag teacht. Is léir nach raibh an fuam moltach. Líon speiceas eile an seomra. Bhí cuma reptílí ar cuid acu, agus cuid eile cosúil le mamaí vodnata. Bhí cúpla acu cóthachtra nach sin, nach éad Jack fiú bille faoi thuairim a thabhairt cadas a tháinig siad. Bhí rud amháin i bpóirt acu go léir áfach. Déach siad go léir ar na daoine óil is dá méidis, ag féchant ar fataí a doghlamm siúil ar rá chas. An Tambassador Morrison dógur go meicniúil ón tíleáil. Tuairiscí le de táil chuig seomra cód hála a 7 le haidh réimhlé. Chóirí Jack a hat agus phioc sé suas a funan láthair siimplí. Tá sé an am dul ag obair a céad. Cód hál. Dearraí seomra a 7 chun gach speiceas a restan, mar sin bhí sé mór agus bhí suíochán incógartathe ann. Chlach Jack an suíochán a Sanadó ag ceantal tábla chúrata. Líne an 10 suíochán déag eile le hinadathe a bhí ag déaláil le polítíocht réaltach le stáit. Leabhar an General Craman ó airm na Zapíoraach ar dúis. Bhí a gú domhan agus bhí an tón ann ag duine ar raibh cleachta aige ar an úlíocht. Mar sin, tháinig na daoine ar deireadh. Bhí omar ag tosú ag ceappa go hocrií do speiceas fannacht I do córas gréine beag féin san áit a bhaintú. Rinne roinnt inadathe eile fuaimine ar chlach Jack leis gur gára a bhí iontú. D'oscail sé a funan agus thóg sé amach pean siimplí agus nóta leabhar. Seangéanta ach éfachtach. Go raibh mágah as aon tú búla linn, a dúirt Jack go sochar. Tá an cine dána fonmhar caidirmh síochánta a bhunú leis an ggóla réaltach.
Vog ilriche an ambassadore Kilnox go gaste trasne habléid sanri. Caidrih siachante, dacha sé, a gú ag ompa cáilíocht dardan. Cén simúl. Ian an cuddus mó den especias caidrih siachante nuair a higann siad go bhfuil siad sáirithe go mór. Lín níos mó fuimenas braiúla achtranacha an siomra. Rinne Jack nóta ar an nótaleir a lámh go thomláin seasmhach. Tá do speiceas ann le cévéad cúpla míle blin a ddífre ina dí eile. Bhí an ceann seo cosúil le cros idir leart agus éin. Tá cidagan ag taistil na réaltaí ó sin súla raibh bathe chompléascach ag do phláinéad. Chléin Jack a ceann go béasach. Sin écht iontach. Tá taithí luachfa. Múnan taithí, a dúirt an generál Craman, ag clíne rai ina caithír dearta go speisialta. Dún bogartí a ahant súla néiríonn siad ina bhadbanna. Tá do speiceas ag leathnú go tapa, ag tógáil long, ag bunú clínachtaí, ag fárbárt arm. Cuireann sé seo imní orn. Vog cét beagán ina siachán in eice le Jack. Chúla sí an tón seo cheana, cé ná chúla sí ó achtunna gé. Ba ag gú an chrachadóra a bhí ag timpelú an rud a ceap sé a bhí ina chrech. Bhí an cinedána ina hescéalathe i gcónaí a dreigear Jack, fós ag ghlacha nótaí. Táimid fiosach faoi cat atá lasméid an ón. Is cínte go féidir leat an timpulsa sin a hisint. Fiswacht, a dardan an ambassador Kilnox. Is féidir le a bheith contúrtach nuair a chóceanglataí le smintéireacht phríomhdach agus technoliacht chun cinn. Tá stair dich méidathe forrigan ag do speiceas i gcoinne do chinne féin. Cogaí, kindlachtaí, scríasa do himpelachta féin. Cén fát ar chóir dún muín a bheith na sat gan an forrigan sin a thuirt go tí an réaltra. Déir Jack sús ó na nótaleir don céadúr ó hisise síos. Bhí a thuúla sachar beagnach codlatach. Tá do cuid obair bhaile déanta agat orn. Tá sé sin go maith. Cuiscan an tull thuúcháin míthaiscintí. Go dibhíonn déanann sé, a dúirt an general Craman, agus sin an fá gur ulmhaid mud molag dát na daine is sivíaltocht an réaltra. Geotú go bhfuil sé anréasúnta ag smaoinemh ar taranacha do speiceas. Sleamhnaí taibléid sonraí trasna an tabla chuig Jack. Fiach sé suas é agus léis sé go ciún ar fearr roinnt nóméid. Fratní céisiir a aghaidh ach níor airí a chuid gnúise riamh. Nuair a chríocní sé an léamh, lach sé an taibléid sios go ré. Tá sé seo simúl, a dúirt Jack, ar deire hir. Tá tú ag molag go gorfag an cinedána taran lín féin len ar góras gréine ratha, gan éon leathnú níos faide ná Mars, gan éon forborst ar technoliachtaí áirithe, gan éon longa mílete níos faide ná taranacha ar góras ratha, agus cigarachtaí rialte chun líne a cintiú. Go ddíreach. Rinne an ambassador Kilnox gára sonna. Geotú sivíaltocht an réaltra i bhfad níos siachánta nuair a bhína is ag gach duine an áit ceart atá acu. Rinne Jack nóta eile ar an nótaleir. Vóg a phian go ré, trasna an fáipéir amhail is dá méach sé ag scríomh filiochta in ionad nótaí taidlóireachta. Agus má dúiltíonn an cinedána donna téirmí flathúla seo a ddífraigh Jack, a gú fós go thomláin soccer. Jaidaí an seomla ciún. Ba chosúil go néirú creiceann lia an general Craman beagán níos dorcha. An sin, fólamí an cinedána faoi sivíaltocht an réaltra ar an malach crua. Tá go leor bealaí an chun ceacht a bhúna do speiceas óg. Tá an cuideas mó acu mítheadnamhach. Chléin roinnt ionadathe a ginn mar chomhartha aontaithe. Bhí an bhagart ag clochú san air
cosúil le deatach ó hinne. Dhún Jack a nóta-leabhar agus déach sé timpeall an tábla. Don chéad uair ó tháinig sé isteach sa seomra, rinne sé gáda. Ní gáda te a bhí ann. A gine úsel, a dúirt sé go ciún. Credum go bhfuil míthuiscint finúsach an mada le cé leis a bhfuil tú ag déileáil. An bháidin dar gion, tháinig cebidlíocht ormiúil i príomh seomlí na cóirle. Bhí an seomra ollam mhór le siocháin agrathe i gcíorcail timpeall ar ardán lárnach. Bhí ar an óg féin ag gach specas le rialtán cóthóil a bhí orúnach dá riachtanis. Bhí an óg dána beag le gá thathóir amháin dá Jack agus Kate. Tháinig Jack isteach ag cathabh an colaidíomh céine ón lár uimhe. Jumpóir sé a funan láthair agus shiúil sé leis an luas soccer céine. Lean Kate é is súla ag scanó an seomna. Líon ionadathe ó gach ceann den dá specas déag ar an óga, ag cluthú baile daithéine achtranacha, iad go léir díirithe ar an mert duine. Seas ceanada na cóirle bheicear ag an ardán lárnach. Bhí a phleama 8 dróid iontach fiú i measc na specas mór eile a bhí láthair. Chléas a crachan lia faoi siilse an seomra, agus haspána éide bhílate níos mó bain ná mar a défach Kate a córamh. Aithníonn an cóirle an tascaireacht déine, dógur bheicear ina gcú domhan. An tambasadór Morrison tá ormálach a bhreitnithe agat. Cad é fleacra na déine? Seas Jack go máil, agus shiúil sé go dtí ardán an cainteara sa lár. His an seomra ina host, seachas dárdán bog na góras éagsúla takeíochta batha. Dhéirí gach súl achtanach ar an duine neamh-thuntasach ina culas simplí. Léiríonn malach na cóirle smínsíocht cúramach a thosaí Jack, a gcú ag iompar go soiléir 3 córas uama an seomra. Má sin féin, caithfí an cinenne déine dúiltú go measúil donna téirmí a tarige. Ré ton fuime tríd na hachtanóid a bhí bailithe. Rinne cúd acu dárdán, dás daoine eile, agus rinne cúpla ceann fiadaíl ard. Ní raibh an cuma ar éon ceann de na fuimene go raibh siad cardúil. D'oirí an tampasadór Kilnox as Renault an Helix, a éirm ílreacha ag boga go gasta. Dúil tú, dúiltíonn tú. Das a gú dórdán níos orde. Tá a speisias ag taistil sa spás le níos lú ná 2 bliain. Tá cailíneachtaí agat é dórnán caragacha i do córas beag. Cad a thugann an ceart dit rudidir bí a dúil tú. Rinne Jack nóta ina funan. Tá an ceart chun féintní ag gach speisias. Níla mí a gírí cóir speisialta, ach cóir charm. Rinne an generál Kramen gáda, fuam mar bheatal á bheilt. Cóir charm? Speisias óg? Is cosúil go dtigann tú go míthart do chasamh. Tá ard ag an réaltra, carrumíocht. Féin speisias a náit san ard sin bunite ar a gcumas agus a negne. Níor léirí do speisias ceachtar acu. Tháinig tuile fuimene aontaithe ó thimpeall an seomla. Thug Kate faoi deara go raibh a lábha fáiste ina dárn, agus chuir sí íochail arthaí féin ligean donna matáin scít a ligean. Ba chosúil nach raibh Jack tógtha ar chára bí leis an naomhdeas timpeall áthú. Béidir, a dúirt Jack go soccer. Go bhféit mis plé a dhéanamh ar cad a bheith gceist le téirmí carama. Tá an cinenne déine sásta meas a bheith acu ar taranacha críochacha agus páirt a chhlacha i díleachán trochtála an réaltra. Níla mí ag lág cuinbhleachta. Níla mí ag lág cuinbhleachta. Seas ionadaí impireacht carvan suas. Bhí cuma reptíl mór le scálaí dearga geala. Is cuinbhlachtaí stair omláin do speisias. Troidann tú cágaí faoi acmhaní, críoch, smínte, fiú dá an chrecking. Tá colaío do chuid arm núcléach fós é do phlánéad féin. Agus inis
beveillet an forréigen sin a thuairt go tí an réaltra. Agus thar sin a dúirt ionadaí eile. Chonaic mid an patrún seo cheana. Gealann speiceas óga siocháin ag gcónaí, agus iad ag tógáil arm. Chléin Jack I ceann go smíntach. Tá stáidéar dínta agat ar stair. Tá sé sin críne. Ach b'éidir ná rinne tú stáidéar iomlán air. Bhóg éirm an ambassadóra Kilnox níos gasta trasna a háblaíod sonraí. Tá is a gún golóch. Cogaíocht lenúnach. Scríos cóisiil. Éigeadchuime hóisiilte. Tá do speiceas éigean sibhialta de ré a chaidán an réaltra. Phléas gan seomra le fuimene achtranacha ag súla aontaithe. Bhí céisan an nimhde sa bhóthú mar tas ó hinne. Ba chosúil go raibh gach speiceas I láthair aontaithe ina doringt don chinne dána. Tá tariscint na cóirla flathúil a dúirt an Ginearál Craman a gcó ag gare tríd an toran. Teoran é de córas le cigareachtaí rialta, srínta trádala chun forbort teicneolaíochta contúirteacha a chosc. Tá sé níos mó ná mar a an cuideas mó de na speiceas phríomhhéadacha. Agus má dúiltíonn mud a dtíobhre Jack go ciúin. D'fhaigh an seomra ina host a ríis. Seas bheachar aghaidh ar an ardán, a phleama olmhór ag cathabh scátha ar Jack. Má dúiltíonn tú, a dúirt bheachar go máil. An sin, fólimí an cinedána cén fá a bhfuil ard an réaltra an. Tá íreachtaí an do speiceas nach bhfuil a náit ar eolas acu. Íreachtaí, d'fhaigir ionadaí eile. Smacht fannaí acnamíocha, lán chosc teicneolaíochta, forhead miú quarantín nó móna níos dírí, a dúirt an Ginearál Craman, le rud a déitoch a bheith ina géire. Is minic a bhíonn ideireachas de dhí speiceas óga. Dún Jack a funan agus déach sé timpeall an seomra. Níor taspáin a aghaidh éon agla, éon arach, éon bhothúcháin ar chár ar bith. Chonaic céis an gnéis sin cheana le linn a seirbhíse míleata le céile. De gná tháinig rud éigean I gcuimhne ina dhí. Feicim, a dúirt Jack. Mar sin, is iad róna na dána ná géile nó pinós. Deire hir, tuigeann sé, rinne an tambassador Kilnox dárdán sonna. Fólimí do speiceas meas a bheith acu ar agna na cóirla in am. Fólim dá taranacha, a dúirt ionadaí Corvan. Glach le dáit. Cosúil le leanaí ag fólim gan immert le tine, ag lí goch eile amach. Líon an seomra le gáire achtrannach ríis, a chonrich an fuam den abalí, ag crothú sínsa toringta. Seas Jack sa lór de gachlód, go thomláin gan boga. Leanaí ag immert le tine, a dt'athair Jack go bog. Bhí agú ar éigean in chrosta, ach ar bhealach éigean dimpar sé tríd an seomra. Thosaí an gáire ag dul I leagad. Príomha nach bhfuil ar éigean aithreata, a lean an tambassador Kilnox ar aghaidh, de réir cosúlachta gan an tathrú san atmosfér a thabhairt faoi deara. Ag immert le teicneolaíocht nach dtugann siad. Ag ceappa go féidir le cabadlaíocht a dhéanamh le sibhialtachtaí a bhí ag rialú na réaltaí, sula raibh an gríon rugta. Líon an seomra le gáire úr. Ach thug Kate faoi deara rud, nár thug na hachtrannach faoi deara. Ní raibh lámha Jack ag cri, ní raibh siad fáiste. Bhí siad go thomláin soccer, cosúil le crachadúr, ag fannacht leis an nóméad ceart chun stallach I dhéanamh. D'oscail Jack a funan a ríis, agus rinne sé intráil a bháin cuaramach. Nuair a dtéach sé sús, d'athrich a thuúla. Bhí siad fós soccer, ach bhí rud éigean eile an anois. Rud éigean a chur ag Kate céim siar go hintenach. A gcíine úsle, a dúirt Jack go ciúin,
a gú a gara tríd an gára, cosúil le lan trí híide. Credim gúil míhiiscint fnúsach an, module cé leis bhfuil tú ag labhairt. Stad an gára go thomláin don chéad úr ó thosaigh an cabadlíocht. Bhí an seomra go thomláin ina thost. Bhar an tost sa seomla fad roinnt socand fada. Seas Jack ag an ardán lárnach, a lábha ina lúi go socar ag a taobh. Déach na hinneadata achtranacha a bhí ballathe ag irí a hiiscint cad a bhí díreach tar éis athrú in atmosfér an seomla. Ba é an generál Claman an chéad duine a bhrís an tost, a chracan lí a dorcha le rud a dahan céis mar bhearg. Míhiiscint a dá sé. Is í an tán bhíhiiscint an seo, ná creideamh das becas, gúil éon chuacht agat sa chás seo. Chléin Jack a ceann beag an óil, is dámeach sé ag éisteacht le rud éin I bhfad ar shiúl. Is crinseap simúlé cuacht a generál. An féidirlim cest a cuar faoi do hathí bhílete? Ba chasúil go rugan cest ar cáman gan chunne. Tá cewlí I ceannasáram le breis agus dá chéad blin. Tá 7 góras réalte déag gafa agam den bireacht na safíriach. Cad é an tábhacht atá le sin duite a duine? Suntasach, a dúirt Jack go Hinrich. 7 góras déag. Cé bhéad specas a chuid tú lo le lín na gunkas sin? Sé specas éagsúla, trag a cáman, a chlíomhrach ag at le bród. Dowlam gach duine acu meas a bheith acu neart na safíriach. Chléin Jack a ceann go smaintach. Sé specas ha dá chéad blin. Sin hart a chuinbhlacht amháin gach tríocha blin nó mar sin. Go lá réasúnta le haid leathnú réaltach. Bhóg an ambassadóra Kilnox go gasta trasna a hábléid sonraí. Cad é do fointe a duine? An bhfuil tú ag irí ó cuid ama a cuaramú le star bhílete? Ní le cháir bí, ragá Jack. Tá ag irí deachgan na cóirle ar chógiocht agus ar réiteach cuinbhlaachta a hiiscint. Cawdaíonn sé le cóbhéachs. Bhaithí céis a gula a géirú. Dáhíonn si an tón in guch Jack. Ba é an tón céine a dúsáid sé le lín briefings ribh seo, go háirithe mission chantúirteacha. Soccer, idirchasúil agus scanrúil go thomláin dá méach éasagat cat a bhí I gceist leis. Cóthéachs do cat, a délí bhechair ó na cheasamh ar an ardán. Hín Jack is teach ina fóca seacéid agus thóg sé amach gléas beag a raibh cuma mar chumarsáidí taidlóireachta caideánach. Bhrú sé knappe agus tháinig taspáint halagrafach as cionn an ardán, I neachta do gach duine sa seomra. Seo an dón, a dúirt Jack, agus plánéad gorm agus glas le feicáil san halagam. Dínre, 8 milliún duine. Tíimiid in spéisias teistil spáis le 7 mbliana is deichead anuas, mar a luath tú. Déach na hachtúna le gnéthe léamh. Chonaic siad taspántais phlánéadacha cheana. Seo ar star bhílete don chéad blin seo caite, a lean Jack a roi. Dathairí an hologram chun amlíne a haspáint le na mílte marc beag jarg scopa arthaí. Lean an ambassador Kilnox a roi ina hiachán. Léiríonn na marcanna sin coinbhlachtaí. Léiríonn gach marc coga, ca nó ranfortiocht bhílete huntasach, a deimhní Jack. Le 100 blin anuas, chród an cinedána in breis agus 4 mhíle dhéag de choinbhlachtaí le. Rí cogar tríd an seomla, ba chasúil go raibh an uimhir sin dó dhéanta go hard. Rinne an generál Claman gára go garbh. Dó dhéanta. Ní éitoch éon spéisias martanacht a bheith acu ag an level sin de chágaíocht in bheanach. Tá an ceart agat, a dúirt Jack go soccer. Ní éitoch an cid is mó den a spéisias. Ach fecinn tú, a generál, tá cór chuige uatúil ag an cinedána le réiteach coinbhlachta.
Ní háidimid coga óháin gach tríocha bliain. Tráidimid cogaí ílreacha go cóúnach agus múd ag cóháil fás agus fárbart ar sibhialtachta. Zúmáil an hologram isteach chun níos mó sonraí a thespáint. Léiríonn na críosa na dearga seo coinbhlachtaí leanúnacha le líon 1 mbliana ar le. Mar is féidir leat a eicáil, bhí daoine ag tród áit éion ar plánéad go leanúnach ar feadh ar numláin stáre tafata. Bhreathnaí Kate ar aiana na nachtrannach timpeall an seomla. Chonaic sí an nóméid nuair a thosaigh siad ag tuiscint cat a bhí Jack ag taspáint dómh. Cura rud éion a déitach a bheith ina imní in ionad na naigheanna léamh. Bhain na cogaí acmaní amháin le breis agus 2 mhilliún córa ceoir a lean Jack ar aghaidh go córátach. Réití coinbhlacht mhórthír na hastrála in 8 nó uair an chloig déag. Mar feachtas cobsaithe na hárpa 3 bliana agus bhain sé le 7 náisiún is daicad éagsúla. Tá tú chur síos ar specas sicapatach a dúirt ionadaí corban, a scálaí deaga cosúil go raibh siad ag caille cud dángíle. Ní há, dreagar Jack. Tá me chur síos ar specas sa diabhsaí an chágaíocht, agus tú ag fólam taitlóireachta. Fuain gach coinbhlacht déine rud nua dún faoi strátais, tactics, logistic agus technoliacht. Ní raibh an só a gcoin speisias phliabhaideacha a chancas ceanna ceann hena géite bliain. Bhí ordan fólam chun is tróid le daoine ar cóchéim a bhí cócliste, cóspreagtha agus códeafestathe linn féin. Dar é an hologram arís, ag taispeáint sóireachtaí technúla a dtaitheann Kate mar chonraí mílete rúnacmia. Tá technoliacht mhílete ratha bunathe ar éirim atá dearta chun tróid in aghaidh daoine eile. Daoine a bhfuil iúlas acu ar ácuid tactics go léir, a thuigeann ar sicóilíocht, agus a bhfuil rochtain acu in na hacmaní céine atá aganna. Seas an Ginearál Craman suas go máil. Tá tú a géirímid a imiglú le scéalta faoi chágaíocht phríomhaideach. Ní raibh gné Jack. A Ginearál, le meas, tá sé speisias scafa agat ha 200 bliain ag bent úsáide as technoliacht agus ibhreacha níos fearr. Tá an cinenne damhna ag tróid leis féin le technoliacht agus ibhreacha cónaine leis na mílte bliain. Cé acu is dóileat a tharagann saidúirí níos fearr. Hit an seomra ina hást arís. Chonaic Kate ionadathe achtranacha ag mo leartú seachéachantí, a minín níos luathe ag tosú ag ládú. Ina hananta sin a lean Jack ar aghaidh. Is cosúil go bhfuil tú faoin túram gur taitlóir mé sa cíal tradiisiúnta. Híonn sé isteach ina mín faisnéisisin agus thug sé amach fillteáin tanaí. Mo deimhnithe dúmh siúd ar spéis lo minsinní. Stad Adam ilacha an ambassadóra Kilnox de bheith bogó trasna a hábléad sóirí. Cad atá tú ag rá ad hinne. Doscail Jack an fillteáin agus léis sé go soccer. An Cornéal Jack Morrison, ceannas ibriachtaí speisialta daoine, veteran de na cágaí acmhaní, coinbhlacht mhórthír na hastréile agus feachtas cobsathe na harpa. Gníomhartha deimhnithe is 7 ga mhóra déag, agus 3 cinn is daiad de ibriachtaí céilte. Bhí an tost sa seomra anois críochnathe go thomláin. Ba chosúil go raibh fiú an córas cósaíl tar éis éirí níos ciúna. Feiceann sibh a daoine úsla, a dúirt Jack, ag dúna an fillteáin. Ní cheolann an cinenne daoine polyteolaí chun búla le specas achtranacha nach bhfuil aithne orthú. Seolamid ar líochra, na cinn a tháinig sláán, ag foghlaim conas tráid leis an bhreasúra is contúirtí sa réaltra. Bhí go an Ginearál Craman níos ciúna nuair a labhair sé arís. Cén phleasúra? Rinne Jack gára don dara thuair ó tháinig sé go dtí an stáisiún. Bhí an gára seo níos lú te ná an chéad ceann. Daoine eile a Ginearál
Seolamid mar fórí chun búla leat, mar go bhfuil na mílte bliain caite agan ag fólam conas an crachadóir is chun túirtí a bhfuil aithne agan a bharú. Sin féin. Séimhíg aghaidh an Ginearál Craman le farag. Bhí an nochta go bhlíoch in áiríre é, tailóir na daoine tar éis a bhunaín na scríosa, agus anois bhí farag ag tógáil a háite. Dorcaigh a chreacan lia go tí go raibh sé beag nach dú agus é ag seasamh go tí a lánarde 8 dráid. An merid tú ifigach mílite ó thabhairt chuig cruinniú tailóireachta, a bheidh sé. An merid tú bagart ar an gála le do cuid scéalte coga príomhdacha. Dawn Jack go thomláin soccer ag an ardáin lárnach. Níor bhagar mé ar aine. Níl déanta agam a chraint mithuiscintí faoi mo specas a ceartú. Bréige agus deatach. Rinne an tambassadór Kilnox dardáin farige a éirm illacha ag boga go frantically trasna a hábléid sonraí. Is é seo go ddíreach an cinál iompar ar a muid ag sú leis ó do specas foringach. Chéimi bheith ar a ráid in an príomhhardáin. Slándal, a dúirdi sé. Seol toscaireacht na Déine amach as an stáisiún. Tháirí siad prótocail taitlóireachta. Hé Kate in aice le Jack. Chonaic sí an cás seo cheana le linn a servíse mílata. An nóméid nuair a hep in an gabadlíocht agus nuair a hocarí duine éigean fórsa a úsáid in ionad focail. Bhog a lámh go hintinach i tró a cás taitlóireachta. Tháinig Bert Gardaí móra zafíriacha isteach sa seomra. Chaith siad éide córaach omláin agus dumpar siad éirm finmh a déitoch an cid is mó de na specais a lagan le lámhaí amháin. Bhog siad le múnaín saidúrí ná chail tráid riamh. Teochaí tú linn, dógar Garda amháin I nu a bhéideach a chainteoirí clogat. Ná tráid na chuna. Dumpí Jack chun aghaidh a thabhairt ina Gardaí a bhí ag dridim leis. Chóirí sé a háit le lámh amháin agus é ag dúna a funan leis an lámh eile. Bhí an gluaiseacht ó cáideach, beagnach le scúl. A Kate, a dúirt sé go ciúin, gan a thuúla a bhint de na Gardaí. Prótocail a 7. Bhog lámh a Kate chuig a cás taitlóireachta. Tá na hachtrúnag a bhí ag féchant, bhí an chumme air nach raibh sí ach ag ulmthú chun imacht. Ach daim sí méar a Kate knippi a leth ar hanla an cháis. Knippi nach raibh má cuid déin treilmh taitlóireachta gná. Chrych an céad Garda gulann Jack. Tá go ciúin, agus ní aon bhar dochardait. Dumpí Jack beagán, díreach go leor, chun lámh an Garda a cheachant. Tá brón orm, ach ní féidir é sin a dhéine. Thóg an rud a tharla ina dhiaidh sin níos lú ná 3 second. A chonaic Kate gach minsinre go soléir. Tháinig lámh heas Jack suas agus bhuail sí cíl na lámha ag an Garda le crinnes máinneachta. Hit arm an Garda ó mhéire a d'oirí gan mothú go toban. Bhog lámh clé Jack chuig clogad an Garda ag aimsiú pointe I leit, áit a raibh an armúr ceangailte leis an miniúil. Casa tapa amháin agus hit an Garda as a chéile, gan aithne, ach ag analú. Bhí an dara Garda ag tarngta éirm ceanna féin. Nuair a bhóg Jack, bhí an raidmhil finmh leath bailí chuig an siomh lámhaí nuair a scúb cos Jack cosa an Garda. Agus an figúr armórtha ag titim, rúg Jack ar an anam agus dhí cumasí sé a chill chumachta in gléasocht ré amháin. Phléas gan seomla umláin I gcís. Léim ionadathe achtranacha ar a gasa, cuid acu ag becal, cuid eile ag gníomhachtú cumarsáidí éigeandála. Thosaí a lárm slándála ag scrada ar fud an stáisiún. Seas Jack idir an bheirt Gardaí gan aithne, a chulat fuamh gan cór isteach air. Ní raibh fiú alas air.
A céit, a dífrig sé go soccer. Tá protocol a seacht gníomhach, dragar sí. Bhí a cás taidlóireachta oscailte anois, ag nachta trálamh nach raibh go deimhin ina trálamh an besáide caidánach. Chonaí soilte ag cáchail chléasanna beaga a bhí cortha i bholach, mai brontanis bhailirtithe cultúirta. Tháinig an teagar cumarsáide a bhí suitetáilte acús na ranna déine i lína, ag seála cóirití fud an stáisiún. Bhí an Generál Cratman ag beiceal ardaithe isteach ina cumarsáidí. Gach fireann slándála cig seomna na cóirla, cód dearag, teagmháil néomhdach. Ach bhí rud ag an mícheart le córais cumarsáide an stáisiún. Tháinig a cid ardaithe ar ais mar statach agus blúirí briste. Bhí feidbanna ag ionadaithe eile lena trálamh freisin. Chréich Jack isteach ina seacéid agus thóg sé amach rud a raibh cuma mar chuaontas aitheantais taidlóireachta simplí. Bhrí sé knappa beag ar a chóil agus go tobann tháinig príomhscáilán taspána an teomra beo le srúthanna sonraí rúnach me na cóirla. Léamh an simúl, a dúirs Jack, agus skedal imscotha mílata, poist cowlí agus túrascálacha feisnéise ag scrollú hart. Ba chóirdit slándáil do línre a fiabhsú in dámhaíre. Déach an ambassador Kilnox ina scáilán le human. Dóienta, is cód cryptathe iad sin. Teastín imrítach ag an leibhéalas arda chun rochtain na álaithu. Se, déintí Jack, teastín. A céit, conas atá muid ag déanú ar an uaslódáil. Seicáil céit a tealamh. Ach tó faoin géad críochnathe, mapála agus catalógíd gach córas splithe. Bhí an íorne ag teacht chun solas don na hachtanach a bhí bailithe. Ní raibh na daoine tucha chun cabadlíocht a dhéanamh. Tháinig siad chun feisnéis a bhailiú. Dearag gach cuoin bhés taidlóireachta, gach malartú cultúrtha, gach píse de trálamh, an besáide caidánach go cúramach, chun dul isteach na córais is sláine de chuid na cóirla. Fleanáil tú é seo, a dúirt Feicir, a gú lán de bhíochtas. An tús, ibriocht feisnéise a bhí an seo. Cléin Jack a ceann. Nói, am le tú a ceappa go diochach an cinenne dána is teach is sibhialtocht an réaltra, gan tuiscinnta áil cé leis a raibh mar ag déaláil. Támad tar éis staidéir i dhéanamhart le mína. Tháinig tuile feirne slándála go dáirse an teamra, ach ní raibh siad an ann dul isteach. Bhí glas slándála an teamla sáirithe ag trealamh céit. Déad bhí spratnú isteach tríd na bailí trídeacacha, ach bhí siad gafa las mí. Na brontaine se thugmaid a lean Jack ar aghaidh go cúrátach. Tá cuid den teicneolaíocht fearachas is forbarthe ag an iontu. Támad tar éis córais an stáisiún seo a bhapáil do chuid córáte a haifadach agus analís a dhéanamh de chumas mílete ó tháinagmid. Ceangal cumarsáidí an Generál Craman le na chuid fósaí deire. Freagra mílete umláin, dáirdigh sé. Déaláil leis na daoine mar chóra ceoirí néamhdacha. Jumpig Jack chun aghaidh a thuairt déir go díreach. A Generál, ní bhalvann an cuarsa gníomhaíochta sin. Agus cén fáin nach máil bhá a duine. Tháinig gáda Jack ar ais níos fuaire ná mar a bhí ribhe. Marial go bhfuil gach specas sa cóirla ag fécint ar an gomrá seo faoi láthair. Do bhaintear féin, a bhaintear féin, gahí sé i tro ionadaithe eile. Tá gach duine acu ag feiceáil a gcóirla cumachtach á sáirithe, go gan cúnamh ag beirt duine le roinnt trealamh bunúsach. Dathraí scáilán an teamra ó thionraí rúnachmethe go srúthanna cumarsáide seachtracha. I fud an réaltra, bhí líonraí nuachta ag críola clúdach beo ar an achtra. Bhí an scéal ag scapa níos gasta nó mar a déitoch an cúrla a chonáil.
Úslódal críochnathe, dógur Kate. Tar thuide gach pacáiste fasnéise chuig ceannas an domhan. Chóirí Jack I seicéad agus phioc sé suas a funan. A dtíine úsle, bhí sé seo idircha súl, ach creidim gúil ar nó an seo hart. Bhreathnaí na heachtarinne I dos néalathe agus Jack ag siúil go socair I trómach an tiomra. Lean Kate ag iompar a cás tríalamh áil, is nach raibh aon lud níos contúirtí an ná pápéirechas. Ag an doras, dumpaí Jack ar ais chun labhairt leis an seomra uair dhearannach. Ó, agus ag ginearál, an rud a chonaic tú aniu ná tailóir ag iarraidh go dtíon gan dochar a dhéanamh do duine ar bí. Ní gá go mbeadh fan ort bualadh lenar saidúirí. Seachtain ina dhí sin, shiúil Jack Morrison trí na conarí céine de stáisiún Harmony Prime. An uair seo, bhí gach rud difriúil. Chéimí Gardaí slándála achtarnacha I leatamh go masúil nuair a chonaic siad ag teacht. Cléin ionadathe ó specas éagsúla a gin go béasach in ionad neabhar de dhéanamh air. Bhí an nóg bheag tailóireachta daoine méideathe agus bogta go suamh níos lornaí. Shiúil Kate in aice leis, ag iompar an bhíún fasnéisiún chéine agus a bhí aice roimh seo. Ach anois, bhí is ag gach achtarnach a neachadh siad thart air, go ddíreach catadéitoch an cás sin bar raibh cuma neamhciúntach ar a dhéanamh. Scúb an focail go gasta trí sibíaltocht an réaltra faoi cat a hála I seomra na cóla. Tá na túrascálacha fasnéise fós ag teachtasteach, a dúirt Kate go ciún agus iad ag siúil. Tá gach speiseas mór tar éis analíse dhéanamh ar stair bhíleata na dána. Tá cúd acu ag iarraidh cóinteacha formiúla maidir le cóch míleata. Chléin Jack a cheann. Tá bálach ag an agla chun deach go acu. Conas atá an chuma ar an gabbalíocht. I bhfad níos fearr ná an teachtain seo caite, dreigeadh Kate le gár a beag. Is iontach an ché a néiríonn daoine réasúnta nóair a higann si cé leis a bhuaigh siad ag déaláil. Chuaigh siad isteach I seomra na cóla a rís. Na siocháin chéine, na speiseas chéine, ach bhí an tatmosfér go thumláin difriúil. San áit a raibh tarraingt agus nimhdeas roimh seo, anois bhí meas cuaireamach ann. Bhreaníonn na hionadathe achtarnacha ar Jack le héard enimhithe creche ag fearra a chrachadóir. Seas ceannar na cóla bhecha ag an ardáin lárnach, ach bhí a stadúir difriúil. Níos lú ceannasach, níos fachalach. An ambassador Morrison fáilte ar ais chuig an ggóla. Tá súlagén go raibh seachtain ar an domhan tochúil. An tochúil go raibh mágat, dreigeadh Jack agus ag ghlacha a thiocháin. Bhí am ag an gine dána machnamh a dhéanamh ar bholtaí a bhrennithe na cóla. Bhí na moltaí a bhrennithe an difriúil ó na héile bhunne in ionad srianta agus corrantín. Tháirg na duchciméid nua cófortíochtaí trádála, má leachtartha teicneolaíochta agus cóintíotha cosanta phríomhpháirtí. Bhí an tathú suntasach agus tapa. Leabhar an ginearál Craman ó na ranóg, a gú I bhfad níos ciúne ná roimh seo. Is mian le impireacht na sefaraíoch leiscéal formiúil a ráil as an míthuiscint le líon de chuachta roimh seo. Chuaigh ar peasanra slándála thar an údarás. Rinne Jack nóta ina funan. Glachtáin leis an leiscéal a ginearál. Ní deannach an dochar bún. Bóg éirm an ambassadóra Kilnox go nervhíseach trasna a Hellblade sonraí. Tá Helix Consortium tar éis ná na líis ar chumas míleata na déine a chiicnú. Beidir go neanamúd gan bhastachán ar potential do speisias. Gan bhastachán, dachar ionadí corvan. Sin bailach amháin chun é a chóir. Déach Jack timpeall an teamla go socair. A gíine úsle. Tá súlagam go dtigann tú nach raibh aon drachmíon ag an gcenne déine I tro aon cheann de do speisias. Ní raibh orann ach a cinsiú go leanfa an chéad teagmáil ar chéirmí cuiónanna. Chéirmí cuiónanna,
a dúirt bhechar go máil. Se, feic me dé sin inis. Ba é an írinne, ná go raibh gach speisias sa chóla tréis an teachtain seo caise a chaithimh I seisiún éigeandála lena geannarí mílete agus ag níomhreachtaí faisnéise. Cóirínach na sonlaí a bhealach forann Jack le linn a mission taitlóireachta leis an domhan. Ach bhí cuid de rionse ag an domhan leis an bobal réaltach freisin. Bhí an teachtareacht soléir. Bhí gach rud ólas ag an genne déine faoi chumas mílete na cóla, agus ní raibh beagnach aon rud ólas ag an ggóla faoi íorneart na déine. Bénach na srianta críche as gach mollach, dógur ionadaí eile. Tá an cinenne déine séir chun leathnú mar is cíleat leistí de ternacha réasúnta. As trochtaríoch na cónsete maidir le cóirins techneolaíochta, a dúirt an tambassadór Kilnox. In ionad srianta forbairt an duine, táiméid ag malach me leartaithe frithpháirteacha a tain chun tarbheh gach speisias. Chléin Jack I cheann go ceadúil. Léiríonn na hatruthe seo Agne agus Javéin. Tá an cinenne déine bíoch as solamhtocht na cóla. An rud ná luaise ná an fíorchúis leis an athrú mór dhearca. Le linn na seachtainna tréis léirú Jack, rinne gníomhreachtaí faisnéise fud an réaltra tochailt níos duimhne isteach I stair an duine. An rud a fuaisiad, chur sé scanra ortú. Bhun na cúgaí acmhaní le héir medéitach ilchríocha a scailteach. Tháinig deire le coimhleacht mhórthír na hastrála nuair a d'orbair an cinenne daine techneolaíocht a d'éitach patrún aimsire a asmúnú. Bhí aine dhvílite I bheachtas cósathe na horpa a d'éitach obrú feadh méine taobhthír de línte na nimhreacha gan aon tacaíocht. Ach ba é an finochtán bas gan lúla ná cumas na daine chun có-obrú le líon géarchéime. In aineoin a gcuid coinbhlachtaí in bheanacha leanúnacha, d'éitach daoine teacht le chéile láthrach nuair a bhí siad ag tuairt aghaidh bhágart cheachtrach. Tháinig gach cogadh mór I stair an duine chun críche leis an taobh a chail a bheith cótáite sa tsibhialtacht a bhuaigh. Rud a dag go raibh an cinenne daine níos láidre seachas níos laie. Tá ábhar amháin Jerry an, a dúirt an ginearál cráman go cuaireamach. Ba bheith leis an gcomharla cura a thabhairt don cinenne daine páirt a ghlacha in ár prótocoil cosanta frithpháirtí. Dardaigh Jack mala. Tá tú ag tuairt cura dún dul isteach I do cóthúlaíocht mhíleata. Ní dul isteach a ceartaigh bheithir go gasta, a bheith I ceannas. Ba bheith líon gon lachach an cinenne daine ról ceannis I slándáil an réaltra. Ní raibh fasach bé ag an tairiscint. Bhí cura á thabhairt do specas nach raibh aithne seachtain ó chin a bheith I ceannas fórsaí míleata dosainn sibhialtachtaí. Ach thug an cóla rud éigean tábhachtach. Má bhí an cinenne daine chun a bheith sa réaltra, bhí sé níos fearr iad a bheith acu mar cóthúlathe seachas má níomhde. Lean Kate annan agus dúmí sí rud éigean do Jack. Chlíonn sé a ceann agus rinne sé nóta eile ina funan. Tá an cinenne daine ó nóir ag an tairiscint, a dúirt Jack. Bé orann na minsinrí a phlé len á rialtas, ach tá simeagáin go cinnte cóir le síocháin agus slándáil an réaltra. Go híntach. Rinne an tambassadór Kilnox Dordan cé go raibh sé le tuiscint an hón, go raibh an móthúcháin níos mó ina éisibh ná ina sónas. Agus an seisiún firmiúil le críicnú, thosaí ionadathe ag ddridim le Jack ina éonar. Bhí gach speisias a gcúirí cruinnithe príomháideacha, cónsathe déithimeacha agus dibhnathe cárdais. Bhí na speisias institúcha a bhágar an cinenne daine seachtain ó chin ag imíocht anois, le bheith ina ggóthúlathe is gara don cinenne daine. Dág Jack agus Kate an seomra le chéile, ag siúil trí chonarí
a bhí ahrathe ag seachtain amháin de hiiscint. Déach achtrannach a bhí tar éis fécinn síos ar an cinenne damhna orthú anois le meis agus feiceile. Mission críochnathe, a ddífra Kate, agus iad ag sríthe in inseachán. Chóirí Jack a háit, agus déoch sé siar ar an stáisiún. A Kate, ní tháinig muid an seo chun dul isteach in is bhíaltocht siúd. Tháinig muid chun múine dómh faoi nóir gitne. Dimí an tinseachán ó Harmony Prime, ag iompar beirt duine a dathraí cochamíocht na cúchta réaltach gan orchar a scéile. Taobh thiar díobh, lean seisiún éigeandála ar aghaidh ag gach domhan de cuid na cóirle, agus speitis ag ascríomh a bollasathe i trón na damhna go gasta. Sa deireadh, níor bheadh an tarm is mó a thug an cinenne damhna go dtí an réalta ná a teicneolaíocht ná a neart míleata. Ba é an cumas a bhí acu cogadh agus siocháin a dhéanamh le crinneas cóineann agus an agne, chun fios a bheith acu catháin a bhí gach ceann acu arúnach. Ní dhéanamh ón réalta gan bheastachán ar an cinenne damhna arís.